Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, na income na pili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Oh, manong honesto. Madalang na ka madgaya man dito opisina. Sayang, saan na ka akadwa ng aldaw? Kapilitan na nakipangaldaw akong kada architect. Sikati nagsalsaritaan, Ming. Girls talk lang, Dayjay. Sana bali, ore na maamuan na, Adelfa. Sige, dapera mida. Honesto? Kaya't mo ka di maamuan na niya tinagsaritaan mi kini Lisbeth? May panggapkan ka? Dapat patigamamam dito, Adelfa. Inawagan nak ni Sir Amir. Kasla tiltiliwan nak. Anya? Agatap ka din ni Sir Amir? Wano, ada nakaamuan na. Kasano nga rutin da ito, Honesto? Saan aron bang mabuting ta? At dakar bang ang tangagayat? Ure may katag iti trabaho. Awan problema kanyak. Anong Jack? Kumusta ti bilin ko ganka? Bay ang pala day tapan ng chichiks mo, ha? Nakatungpal mo, di bagbaga. At nabunggo ng kanya. Honesto, ni Lisbeth. Ni manong Jack ti kasarsarita na. Okay. San kagtagtagari? Dahil at tinagsaritaan mi ka na Sir Amir. Sige. Intundan na nin malpas ti pabrika. Agawid namanan ka ni Benji. Day tamat ko na ni Daddy kanyak, manong honesto. Malakip ko gayam. Kumusta ti processing plant ni Mr. De Los Reyes? Ni Adelfa ti pagdamagam, Lisbeth. Isuda ti nagkuyog idi ka Sir Amir. Idi nagkukuyog da nagawid ka ta Mr. De Los Reyes. Mabayag sapay mo tamalpas, Lisbeth. Jack lang mo, nasuro ka na do alawas tinapalabas. Jack pa'y mat nakapanitya eh. Ako kuyog dahil kumama panagpasya rin itong madamdamangam. Nagawis mati Maricho. Na ito'y alugar, ti plano, ti developer, nakasarita. Pakipatak diran ti subdivision kan condominium. Talagang ado ti plano yung project, sir. At dan sa pa'y plano yung akastay di Ilocos. Talaga ganda. Isa pa'y daras ko ti pabrika. Nalpasan ti plano, ti mapatak na mall. Nakabakbak ng kayunton, sir. Bakbak ng lata nila kay Sigmundo. Bilyonaryo na dyan. Aglalo, ta nagsubli amin nga operasyon dagiti pagminasan na. Sakit nagpatakder iti processing plant iti Ilocos. Malamton ng sublita iti Manila, Benji. Anyaman ti madoktala, manong Jack. Ibaga madagos kanya ka? Kaya't ko ama panagnagan no pod no ti atap ni Tita Margot nga adanobya ni manong honesto. Wen! Saan na kami nga inggaan ti aksyoman kanya? No asino man day ta a babae, masapo la mamuak. O sige, kastapay. Panagrik na, uray saan yung balikas ni manong honesto. Kasla ang nobyo kami. Nakalalay ilo kanyak? Oh, saan ang agar-arap pa-aplayan? Ay, nagbayang mata ni Maricho. Nalipatan naksamatan. Puisit. Kinaykayat na nga tan, di pa nagkuykuyog da ni Mr. Garcia. Ay, di nasayaat. Awagak ni Daddy. Nagsarita da kayam kan nga honesto. Awan nga dati sa bali nagsaritaan da. Dan! Elizabeth, nakaawag ka man? Nagtulak kami kin Maricho nga kita. Ngamawan pa'y? Nagsarita kayo gayam kan manong honesto? Na istorya na gayam ka ni ka. Plano ngamin kag subli dita no dandanin malpas ti pabrika. Amo ka di deta ni Tita Margot? Diyak pa'y naibagakin ko na iha. Ngam ambok asa na makasurot. Tama kumikom iti butik na. Kasta gayam? Sige nga ro dandan.
Nakaturog ang gaya. Awan ni Dominic iti abay ko. Anya nga tati orasan. Rabi ikaya man. Agkapula ang iti kabiti da Amir. Kat rabi into una yan inton makasublida dito'y Manila. Matrapik dalaki ti iti dalan. Bumangon akon. Tain ako nagtigos. Masapol nga umunaak amakadanon ijay mansyon. Kung naknusan na si Kati Dimdang, itaman pa yan nakamotor ka lang, unistaw. Nakahelmeta kami ni Tay, amang. Iso asaan ka na ilasin. Gimatang kagayam iti motor mo? Nagpintas. Nanginalakit ti dayjay. Sa bali la ti dakkel ti sweldo na. Minulod ko lang iti anak ti akin ko kay iti pagkasiraak. Inusar namin ti kotse. Saan ka di ako ko ti kumpanya ti kotsem? Numaaman ni Sir Amir a pinausar mo iti sa bali. Amangan no pagungtan na ka. Ay, nangrabi ka din, unistaw. Wan amang. Nagkita kami ngamin kinimanong Jack di pabrika. Nagkita kayo gayam kini Manong Jack. Sige, panawang kayo nga ron dito. Ituloy lang Jack sarita. Mapanak man nagkanta-kanta yung sirok si Mangga. Ay, sabra Ni ama, dino nga talaga. Aywan kaya, Madelfa. Ladlaw ko. Sursurutan nak ni Manong Jack. Talaga binili ni Lisbeth. Naimbag taamok ti inararamid ko. Sa nagmotor ka nga imay dito eh. Amang ano pang panunod ang mamabutangak. Agan-anad ka. Ken kayat ko, ni Lisbeth ti makakita ka data. Tapnoan niya, honesto. Kaya't mo pasakitan. Kasladyak ka ba lang niya da babay ang mga ayat kan kangag sa kabalaan. Katanya nga ti kayat mo. Diyak kayat nga da masakitan. Adelfa. Amo ka saan nagamaawatan. Uray siya. Diyak maawatan dahil da marikriknak. Pangaasim. Saan ka ngagluwa? Diyak kaya't ngagliday ka. Itay pa'y anak kasangbatak dito'y mansyon. Awan pa'y ni Amir. Nasipngat-ngatan itay pimanaw day kay Cavite. Uno, adda pa'y la sa bali anapananta. Awagak man kiti. Amang nagtulad ng agkita kini Cristalina. Di nga tamabutan kinila kay Sigmundo. Isunto lang nga pati pa kay sagmakan na. Hello. Itayak pa'y ang nakasangpot dito'y mansyon. Ngamawan kayo pa'y. Naibayag kami ngamin di Cavite. Nawasan na ka kumain di butik. Ngam nakarikapatan. Apay kumaadaw asan dak. Ada kotse. Sinsintir nagsakit di dito namin. Nangrabi ka din? Itay pa'y laang. Nang rabi iak iti balay dadang. Mangrabi kami pa nga ron ka ni Benji. Apay pa'y laang kat damat linuto ti katulog. Ikaman laangan ti makaam mo. Maburbur siya anak ni Adelfa. Di na kaya masaktan ni Lisbeth. Kat na bilang masulisog nak ni Lisbeth. Kabaalan na nga tanga ibturan ti sa. Ni mat Lisbeth. Kasta nga tamat ti mariknana. Panag ko nak. Saan? Nadlaw ko ang managing bubukod ni Lisbeth. Agsabalid ako ni Adelfa. Ngam saan aron bang agpabusoy. Ni Adelfa ti kayat ko akat ako nahinay. Ngagko tinagsaritaan nyo kanonisto, Adelfa. Napaya ka siya dimbaga mabok? Napanunod ko asan aron bang dayjay na ibaga kamang. Ngam, diyakon may babawi pa eh. Ngam napudnuak ka dagitim bagak. Diyak mawatan no hapay. Ay, baliktad. Siga kumatirumbang akasyan ni Lisbeth, ha?
tabak ng dahil din doon na nakurabay tayo. Amang, Agam dayawak ti kinaimbag di ba nagbusbusong? Agam dumagag man king kapaw. Kabalam ka di nga sakripisyo ti bukod mo abag ragsakan. Ay ayatak unay ni Onesto. Kat, saan mo akabalan na mabukaw kasta? Baliwan tayong tulangan kag sarita, Amang. Mapanak maturagan. Asang-sangpot ko pa lang dito yung mansion, Manong Onesto. Saan nagpaikidi na sinuko ni Manong Jack? Intulod na maricho kay Mr. Garcia. Di manong gayam ni Mr. Garcia. Wan gayam, Lisbeth. Nagkita ka na ni Manong Jack. Kasta ka di? Itay agturong ako iti project site. Ay, lakpay nga may nakasarita. Napanugak. Iminom ka man na. Masit laang. Jakon kaya ti mabartag. Oh, nabayag ka na si Mangpet dita? Itay pailaan. Ura tagkita tayo opisina itong bigat. Oh, sige, Manong Onesto. Bye. Jack nagustuhan na ito eh. Sigod na soldado ni Manong Jack. Yung may panubos na, anasiputan ni Manong Onesto. Umay kanto, iti opisina kinton bigat, tapag saritaan taan na imbag. No ijay Cavite, wano Ilocos, ti unahan tapag patakderan iti subdivision ken condominium. Kung amin, madama pala mapatpatakder ti pabrika iti probinsya. Isagutan kay ti babae, no niya ti kunam. Sige nga Rodan, bye. ani a babae ti ibagbagam, Amir? Ang angawag lang ni Vincent. Amok ngamin nga nabakbakla no. Ang reklamo no mapasangwan iti napintas a babae. Nagkita kayo ijay Cavite sa inawagan na kapailaan? Saan mo na problema na ita? Patag ko na awan nagduma anda Vincent kan Dominic. Saan na nga atrasan ti babae nagjay? Amangan no na daw dawal dapay. Naminsan lang nga pinagustuhan ka, Rocky. Amangan no day tati pakait katak iti trabaho. No maminsan pa abuludom ti kotsek. At dapat gamin lugan mo a babae. Maawatan ako ma. Inungtan na ka ni Nana Miring. Bayam, siyak ti makisarita kan kwa na. Barang masapa makasangpatakin dun malam. Sige. Sige nga Roden. Ado pa ti aramidak. Manong Onesto. Adda ka magam, Lisbeth. No kasta, nangag mo ti pan nakisarita ka ti cellphone. Medyo. Pangasim, saan lang ipulpulong ka ni si Ramir? Siya kung di makaamo ang makisarita kan kanya. Saanan? Saan mo nga awagan pa ni Dad? Si Kapay. Diyan kaya nga ang tanakan ni Daddy. Agyaman naklawan na, Elizabeth. Welcome. Awan na nyaman na. Ay, nagbayagan ni Adelpha. Anya nga tatir aramida na ito opisina dakan manang Emily. Ne, aday tagaya man. Pasensya kayo, ano nagbayagan? Saan ka nung ngamin ang masurutan ni manang Emily dahi aramidan na reports? Kasano day ta? Nabaybayagan ng empleyada ni manang Emily Adelpha. Kan adayo nga, imon o nangam si ka dito eh. At ado ka no ti amok, may panggapit ti computer. Lisbeth, computer science kami ti kurso ni Adelpha. Isong adda kabisado na ti computer. Saan kayo pa'y gayam arinmor kini Benji, Amir? Nagsapa ka na karing, kita niya ti orasan ang nakaawid kayo. Orayak ti awag ni Vincent. No matuloy mo't lang nga umay diti Manila wan saan. Sa dino ka diti pagkitaan nyo? Tung palag ti kariken ko anay di rabi. Bigbigat ang mga isungsong ni Vincent iti babae. Mangal daw kami iti may sa hotel restaurant. Napipintas, nagiti servidura ijay. Aglalo, ti may sa nga accountant da. Natayag, napudaw. Ilo ka na kanuda ijay.
Napimpintas ka di ba ingam ni Crystalline wano ni Adelpha? Ano tinakairamramanan ni Adelpha? Oh, talagang isaksakit mo ni Adelpha. Talaga sika. Anawan ka man lang. Amangan no makagura ka kanya. Ina ko nagdigos. Umuna ako na rumwar kada kayo. Kunak na umuno na ak itayan arumar. Ngam gapong katanat na bayagak ngagsukat. Nauray na matlang ti awag de Gia Vincent. Awag ako ni Dominic. Bagakit din ni Amir iti Rabi. Ngagpadadala ang da Dominic ket Vincent. Adita. Simong bat adagos ni Dominic. Ha, Dominic? Talagang uray ti awag ko anya. Oh, siyempre. Anya? Saan nga ita? Kanayunan mo ti kayat mo. Ang mga lumalipatak ni Amir. No kastoy lang ti mapaspasamak kada kami kini Dominic. Numalpas tayo mangan kada Vincent. Uray panawan na kami pala ang Benji. Malukutan ka lang ang mangururay kada kami. Awagan dak tulat nga rodan no masapol dak sir. Sa dino nga rod, ti papanam? Awan nga rod ti amok sir. Mapan kalaagan ni Jay Butik. Napintas ti paralako ni Margot. Apay, saan mo ka di akursonada? Sir ba? Apay ngumisem ka. Manutawan mo, anda ko maasawa mitan. Madanon tulat ta dayta abanag sir. Adda ka manin idi kalman, Benji. Kanayot matan nga da ka dito'y butik. Nilalain sa matiran-ranta. Kinantsawan nak nga rod ni Sir Amir, madam. Talaga ang napintas nila Lane. Natayag ka na po daw. Talaga ni Amir. Kaya't nakapay nga isungsong. Ayan na gayam. Pinanawag ida kin ni Vincent iti nangaldawan mi a hotel restaurant, madam. Uminom ka iti soft drinks. Diyak unagin inom iti soda, madam. Benji, no kursunadam nila Lane. Saan ka apawilan? Anay ko. Anay. Nagpanaas. Apay, madam. Anyati mapaspasama kada kayo. Makita blang arudan nga ang tirtiriti ng iti udod, Benji. Ang namag kapailaan. Anay ko. Talaga naudod ka na pa na. Ang niya, Benji. Puy-puyan ng latan, ha? Kumpat kayo, madam. Itaray kayo iti ospital. Kasta unay nalingat yun. Anay ko. Talaga ang sakit. Kasi marigata na nga umangas. Diti sa magtandi pa katayan. Anya nga tatay ito ay nasakit ni Madam Margot. Naimbag man. Tabi na unlak ni Sir Amir nga imay dito butik. Sana pa yan na makapisa kang sao. Madam? Marigata na kamang na. Sa kruyan na klangan, Benji. Nasayat pa yung agpaiso, madam. Masapol ang maidanon kayo adagos iti hospital. Pinanawan nakmut ngamin ni Ananias. Awanan di kasarsaritak no di tibagik. Tiladakis na nusong batan nak. Ay, apo, di man lang mapampanunod ko. Ay, mapankulangan danunan ninugnog ayeway. Tamangan no agnununog. Ay, dayawag ti kinandur na tilamis. Dayjaya barito. Nognog lang agbayso. Nalay ngagkambal iti ikat. Iti ikat lang nakit no naggalis niya ikat. Kasla imposible no pampanunutam. Barang makadung agpaisaw no. Mayroon ang umay ito ni Honesto di balay. Para manakman iti paksiwin wadobo nga ikat. Sapay ko ba? Tayo sudat ang kagasat kini Adelpha.
Ay, anya ka man din, no? Aglalaok man ti malablabid mo ka mapampanurot mo. Ni Benji. Hello? Sir, nalpas kayo ka din ang nagsarita kini Sir Vincent. Intaray ko ngamin ni Madam Margot dito sa ospital. Apay, ano ni Margot? Diyan mo, sir. Agsarsarita kami itay. Kilahat mo tan ada na sakit na. Umay nagarot sukulan ni ti hotel. Dahil tuyan ti kon na. Isungsong na kamangatan ni Mr. Garcia, manong honesto. Ha, mayat-mat ni Marichu. Kiba pawi kasi marot-surot kan kwa na di kalman. Nagsarita ka no da Sir American Architect. Si Papalobos nga usaran dati ate. Saan mawag palangan ka? Mabalin tayo sa akin dito sumurot ka dakwaga. Anya di makonam, Adelpha? Lisbeth, mga no, ado tayo unay. Wan ngagpay Lisbeth. Nabayagan ang planok dahi ta. Saan lang kami na matultuloy? Kaano ka diti pa nang usar dahi ti ate? Inton malam ti Biyernes. Umyanda iti taaw. Unak mo, saan na kun nga umay kitaan namin. Napatag namin launay ti pangwartaan. Mayroon na mo tasa nga ilik ni Vincent. Anya ti ko nati, doktor. Saan ko akayan ti may confine? Uray ta, urinary tract infection metla dayto. Ang tumarak lay ti agas. Dahil takadilang tirik-rik na. Anya ti kayat mo sa ni ti dayta. Anya kumabay ti sakit ko. Wala, saan ka nga gungat? Nakapsot ka pa ay. Apay, di mo kayo tagtalin na dito ospital. Nga uray, duwalang aldaw. Kunak lang ang din na tiyang kayat. Apay ngay pilit mo. Anay ko. Ang panas manan. Pasensya ka, no di ka nasumbata na dagos, iha. Ada ak dito ospital. Anya ti pasama ka na kayo, Daddy? Ni Margot, in ospital. Ay, Nagsakit ka no, tibuksit na. Nairanapin nga da sa nga ilik. Naibaga, ta napanunot ko nga imbaon ni Benji iti butik. Kat iso, tinangitaray kan kuha na iti ospital. kumusta nga, Rodan? Nakapsot pa lang. Ngam kayat nan ti rumuar dito ospital. Natanggan mo kami ti ulo na. Sayang ti aawag ko kada kayo. Nagay-takit din ababae ti pagsalitaan tayo. Ah, Kung kaya, nagpakadagayam niya Arkitek del Rosario kada kayo. Masarenda ti ate. Imawa kami ni Mr. Garcia, kini Honesto. imbagak namin kan kuha na ani honesto langan ti kasarita da. Apa yan ni Honesto? Siyak kuma. No day tala aba nagbayamon. Nabayag namin na plano. Nagpiknik kami kada Adelpha kan manong Honesto iti ate. Talo kayo lang. Namabalin. Dua kami lang paikitikan manong Honesto. Yung may kuyog milagtan ni Adelpha. Wala, tapno makapagpalailang mo. Ang bagay yun, inton maminsan. Kanya pa'y ngarod nga Daddy. Okay. Awan matlati problema iti opisina. Siyak lang na problema na, Dad. Kaya't ko ang makasigurado nga awan nobya ni manong Honesto. Iha, dahil ito ti makunakken ka. Saan mo kumaunay nga ipadlaw ti panagustom ka ni Honesto? Impilit ko kini Amir arumara kun dito ospital. Ejay mansion lang ang tipang sarungkaram kanyak Dominic. Wen, apay ko maati mabalin. Masakitak mata. Kan ada yung agatap ni Amir. Kadwam mat ni Dang. Wen, ora iti aldang. Adamot nila lain amang bantay iti butik. Nakapsutak pa ilaang. Barang nasaysaya at tuntirik na kinton bigat. O sige, bye. Awagan kan tumanan.
Napasuro na ka ni Manong Jack. Ipilit na pailaang ani Manong Honesto tinangaramat iti kotse iti rabi. Manda ka na ang babae. Di naman nga rin na ilasin na sino ti diyang babae. Kasalan na isungag pa iso. Lisbeth? Awan ka di pa ni Manong Honesto, Adelpha. Jackmat nakita. Adalimpan ko iti HR department. Ay, parang awan papanan na itong madamdama. Awisin kayo at YJ Mansion. Awan tumot lang amin ti kasarsaritak. Sige. Uray tamawatan ni Amang na maladawak nga gawit. Balasang ka na, Delpha. Di mo kataramidon lahat ti kayat mo. Adayo lang arot ni mamang mo. Ituloy ko lang tiraramida kita ya. Ikamakam ko nga lapas. Sakbay ti panag-awit. Nadumtang lakit din ni Manong Honesto. Uray na muna kami to ni Di Mansion, ha? Ni Manong Jack tulangan ti kadwam. Itay pa nakasangpot kami ni Di Mansion, Manong Honesto. Yung marimormat lang da Adelpha kid Manong Jack. Tada ginatang da. Pagdamdama lang, ada atong dita mansyon. Ada ka di dita ni Marichu? Ada itay, gampi manaw dan kini Mr. Garcia. Dinamag na kangarod. Dagi jay, kasla agasawa dan. Agasawa dan ko na, tagdindin na damatan. Magustuhan sa amat ni Marich di agyan dito probinsya. Kasta? Adadagay man. Adelpha, Manong Jack. Kasla kay agnobyo. Agbagay kayo. Gap-gapo na ka no iti mansyon ti akin ko ka iti kumpanya. Tuwada ka nunis tao nga inawis na ka na. Tay pagtatapay na luganan ni Adelpha nagkawin, tatang. Adumot kit di taxi. Hintulog di driver ni Lisbeth. Yaksa itay tinagan na. Kunaglakit din ni Honesto. Dahil ka no adyak ti binilin ni Lisbeth amang itulnog kang guana. Nabatin sa lang ni Honesto di mansyon. Agnobyo dan samad, tatang. Saan ayang agyan ni Honesto di mansyon? Nabayagan, nagkaskasira ka na. Manipo di manugot ni Lisbeth. Ngagnaadan dito'y probinsya. Awan mo't sang-sangwam, Benji. Di ka ako mamangalay tino, ma'am. Sana dakes no sagpaminsan kan san kalakit di ngagbartag. No saan nga yung kapilitan, Jack kahit taginom, sir. Kasla na alamot tan tidalom ni Madam Margot. UTI ka no, di sakit na. Tidagas na. No, ada sa balya sakit ni Margot. Kasla mabutengak nga mang sagid kirkwana. Sir? No kayat ko ti babae, awan problema. Naita lang, no iti na ito akin alakay kon. But, masikugak payla ang di babae. Nabayag sakit din dadang kan Dominic, sir. Iyaw awan mo. Anda na ti kwarto ni Margot. No asidagla ko ni Vincent. Pagsangwak iday ti daya Dominic. Talaga dito, Elizabeth. Saan nakit din nga inggaan ng awagan? Amo na nakit di ang ospital. Anya ay Elizabeth, saan nakit nga inggaan? Ti amok ka talaga saan nag-akayat akasarita. Kasano asumbatan ka itay kat adasa nga ilik? Tsak mo, Tita Margot. Kaya't ka lang na kumustaan. Na-hospital ka gaya? Agan-anat ka ngamin. Amok, asaan ka amasiknan kanya? Kaya't naglaasurunan. Amom anak kapsutak pailang. Iso nga ro, na masabol nga papigsa ka. Mangan kay, dinasustansya at araon. Kunamlano na saya at kalaunay, Lisbeth. Amok arinuker ti panunot mo. Anya ka matay nagsarsarita. Talaga dakas kang agsyoman. Lisbeth, gapu iti day nga ugalim. Adayo ang magustuhan na ka ni Honesto. Ada ka lang tayo tisang wanang? Tungpatungpaan ka ipungot-pungot ka. Sige, padasang.
ipalubos ko latan nga irurumanak. Nakaragrag sa kak inay tanda ni Dominic. Uray si iimatang ni Dag. So day takit din Elizabeth timang dadail itimud ko. Amang ano sinsintiran na kailangan ni mamang, amang. Isuakas siya timbaga na. Ay, mabalin na kastang agpaiso ha. Kaya mabalin na pampanunutin ha. Agaputanak ni Baknang ni Lisbeth. Ha? Habayan nagsinay ka po. Nagbati ni Onesto iji mansyon, amang. Talaga narigat ang maliklikan na ni Lisbeth. Dahil ka di man hindi pampanunutam. Ay, dangdanggayan na la siguro di ugali ni Lisbeth ha. Wan, amang. Narigat mo't nga iparupa ni Onesto ken ni Lisbeth nga dan kayan ayat na. Ah, Ngam amuyo. Day tanto tinasakit na banag nga awatan ni Lisbeth. masyan ka man nga dan kang kuana po. Amang, apay nga tanga minakastoy ti marikrik na. Ay, kasi ka man. Hanggang ba, sika lang di makasungbat iti dayta sa lunsod mo ha. Abay adamagam kanya. Rik na kaya tirik na mapo. Langgag ko, ti panlagi sinungbat mo iti anak ko. Napigsa ka mat gayam. Kasano ajak masurod? Saan apod no amasiknan kanya? Sika tinagubsang ti panagsasao na. Paspasaktam tirik nana. Wan, amok, ni Lisbeth ti kanunungam. Gagagay day ta, tarak ko. Jaknam naman, asabali, ti mangisakit kan ko ana. Pudno, suplada kan natangsit ti anak ko. Ngam iso ti husto iti pagluglugaran. Anak mo ni Lisbeth. Ket, anya akan ka ha? Saan ka na makisinong ba't kanyak? Aginanak akid din. Bareng napigsakan inton bigat. Ad-adda saan anatan natin nakam ko no daak dito yung mansyon. Uray iti da ito ila kung maamasakitak amay parik ng ti panangipatig mo kanya. Numabalin la ko mga ibartikak ti pan nakaluksaw ko kan Tita Margot. Imparo palakit din anak alas ti ukalik. Kat sa anak amay kari nga ayatan manong Onesto. Oh, ikar karigatak ti agbaliw. Adon tinagbaliwak ti kunak. At damot naging pagan, ti pan nakipulapol ko kini Adelpha. Skalpasan na. Masakit lang arudan. Kas jaypay, ti pa nagsasauna. No, api ngamin nga isupelatin kabalay ni Daddy. Sa baligayam ti walit na naibulsak. At dapay lang tiladawan ni Adel pa kanya. Idi agad adal iti kolehiyo. Nakapimpintas. Ang napimpintas man itan. Ang siguro talaga ni Onesto tinakaikariyan na. Ang kasanon sigun kini Onesto. Kurang laangan. Asulisugan ni Lisbeth. Benji! Ni Madam Margot. Buy-buyaam sa tiladawan tinobiyam. Kita agman. Kwa, Madam. Awan matidagas na ano makita saan ka di, Benji? Dito ka di? Oh, napintas. Kasla ni Adel pansamat na ito eh. Wan, ni Adel pa. Ubing pay iti daytoy aladawan na. Agad adal payla iti kolehiyo iti dayta aladawan na, Madam. 18 la ang titawan na iti dayta aladawan na. Ni Lisbeth pay kiti tinagkitaak iti daytoy aladawan Adayo mat nga agkakaingas da, Madam. Gapu ka di, tanatangsit ni Lisbeth. Dayjay ni Amir.
ang mga nuuray ni Amir kat makaguragan ka. Ay, saan matakas tati kahit ko asawan, Madam Margot? Benji, apay nga ang daladawan ni Adelfa ken ka. Nobyam ka di? Agkaro ba kami, Madam, ken agbarkada. Gaputan na singpot. Inik kan nakitiladawan, iti nagkidawak. Nalaing kamat nga agulbudan niya. Ano mo, okay? Saan ka apilitan? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itaman bay. Anala daw ka nakareng. Kanaglaladot kan sabay. Agmamayok nga rod na bigatan namang. Ay kat paliwam tabagay ma. Amangan wadamot madi amarikrik nam. Kumanay gayak tumat lang amang. Masapula pilitak ti sumrak iti trabaho. Ay, sige. Hendak man gumatang iti sardinas di tatyangge. Ilaw ko man iti dengdeng kabulong di marunggay. Makauma ti karnit manok. Malaplipatak pa ikitin da groceria. Hangam sa nabali, agpaguyog akto kini Camille inton malam. Nawang kayam, kumusta mo dun ni Camille? Ay, nabayagan na yak na kita. Pasaray ngamin rabiin wagawi, damang. Kanayo nakadwa na tinobyo na. Tsaklakot nga rod malikli kan ti agpanunat. No apay asaan pa lang ipod na ni Manong Ernesto ti panagayat na kanyak. Anya kumapay ti sapalya kay papanan ti kinalailo na kanyak. Nagsayaat ko man no ibalikas na. Maumak pa ikit din na makisarsarita ka ni Manong Jack. No natulagan mo't kit din ni Manong Ernesto. Anya kumaga po. Uray, agtalinag ka pala ni Tibalay, Margot. Makamo pala dadang kan lalay ni Tibutik. Ad-ada madukutanak ito'y mansyon. Enton al-aldawan na rumuarak. Kumusta kaya man, ti Marikrik nam? Saan ba't tan ngagsaksakit? Napintas ti agas ngayon reseta ti doktor. Mabuti nga kung nga uminom iti soft drinks. Kasayatan pa lang amin tinanom ngayon, ma'am. May bayat. No liklikam ang mamimpinsan ta ginom iti arak ka nagsigarilyo. Ni Madam Margot, urek lang nagtibayo. Anya nga tatibaga na kanya. Hello? Agruprobuata ka sumrag iti butik, Adelfa. Nasayaat matandirig na. Nadamag mo mat nga tanti na pasamak kanya. Wan, Madam. Agan-anad kayo. Agyaman hag. Ada ka din iti opisina yo? Wan, Madam. Kasangsangpat ko lang. Kat ni Lisbeth? Ada iti private room ni Sir Amir. Anya gayam di maipay ko kada kayo. Ada natakwatak kini Benji. Nakitak tila dawang iti wallet na. Anya? Saan na nga klunan? Saan adagas no nagayan-ayat kayo? Aging gaita, saan ka di? Numaamuan ni Lisbeth, maragsakan lakit ti. Kasla jak maawatan ti kayat yon sawan. Elizabeth, rimuaran iti kwarto ni Sir Amir. Kalata nagawa sa rimuran ni Lisbeth. Mabisin ka na. Amo mga honesto, diyan kami maimas ti mga tay tagbigat. Iso kaduan nak amangan ha. Itul nagdakdo pa'y lang di mansyon ta oray ni nanong jak ti bang sukon ton kanyak. Sige. Nangagkuan ni Tita Margot ti kinasarita ni Adelfa iti cellphone na itay. Kasi nanggagko may balikas na tinaagan ni Manong Benji. Oh, apay ka na. Naitatisan ko nga mo. Diyak namin ugali ti makibibya.
Iso sa anak-anak sa lunsod. Pati atap ko. Saan ka din agkalugaran da Adelfa kan Manong Benji? Wen, agkaaruba dalaan. Napanak ko ni Jibalay de Benji. Kat, nakapan ka matan iti balay da Adelfa. Sumagmamano na gundaway ang itulog ko ni Adelfa Ijay. Ang dapay lang ni Nana Victoria Idi. Agtudtudong amin. Among Manong Honesto, dahil ti dayawag kan ka. Narespeto ka, nalailo ka kada kami babae. Iso nangato ti pa nagkitakan ka. Agyaman nak Lisbeth. Ang may saak lang nga mga empleyado yun. Dahil tira makunay kan ka. Napakumbaba ka. Iso nagasat to ti agbalin nga asawa. Dahil ti planok, Mr. De Los Reyes. Agawid akmaran iti probinsya, inton dandanin malpas ti pabrika. Ken nagsaritaan mi dahil ka ni Vincent. Wen. Mabalin nga agpaiso, no, agkukuyog tayon tumanan. Uray gayam ti processing plant, ket dandanin malpas. Sige, bye. Masapula sakbayak na ita. Jak amo ti panunok na jalakay. Kastamat ni Honesto. No, anya talaga tirik nana kan ni Adelfa. Sir? Benji, mapan kay dia butik inton madamdama. Uray mabit ka lang. Kumusta ni Margot? No, mayat matlangan tirik nana. Mapanak na rodon, sir? Madamdaman to. Agmerienda ka pa. Agpa-orderak iti sekretariyak. Orno sa mankit di iti papeles iti rabaw ti lamisan ko. Sige, sir. Sana masikaso ni Maribeth na ita. No sumro, na ita na agar arjon tiraramidin na. Aglalo no adaw may agwapo. Sige orno sab na ita. Jak ipanlaw ka ni Benji. Apasisiim ko ni Margot. Baka mo ni Margot no agbidot. Kas nakon-nakon. Nawayaak ang mangisukat iti sabali a babae no kas pangarigan. Ipambarko kini Manong Honesto nga ada nalipatak nito yung mansyon. Kaya't ko amamuan no niya talaga tinagsarita ang da Adelfa ng Tita Margot. Alright, tisumbat na. Lisbeth, adak ti butik, kaado ti customer. Saan na ka di masangwa ka sarita? Anya ka di dayta? Tita Margot, jak kayat na nagsubang ta. Adalaan kayat ko amamuan. No anyat nagsaritaan nyo ka ni Adelfa. Dayjay ka di? Oh, apay nga katawa ka. Ama nga, no dakas ti pangipapana, hindi pa nagkatawag. Uwan, saan ta nga agapa? Saan ka kadi ang nagdamag kini Adelfa? Kasla, agkagsat kayo mo, iti kinasingit yun. Tita Margot, datalaan ti agsarsarita. Sige, ama nga no makagura ka kanyak. Ibagakan ka na ito. Ada nakitak aladawan ni Adelfa iti wallet ni Benji. At tapos nga agnobyo da iti. Nalimod mo't nga ron ni Manong Benji. Isugayam ti bagbagana anobya na idi. Ama nga no aging gaita agnobyo da pailaan. Saan ka kadi amaragsakan? Paborkan ka para kini Honesto. Anya ti kayat mo asawan, Tita Margot? Napintas nga Adelfa. Sige, ket ne, ado ti agkatang. Inidip na. Anya ti kayat na asawan, iti daychay ngayon bagana. Ay, manggapon. Ngawanan maharap dagiti baka kan kaldeng. Iswa nagpakuyog a kinugnog kita ya nagalay ti kananda.
Iso ti pinauli ka nagpukan iti bulong ti ipil-ipil kanda mortes. Naimbag lang nga nayon ti karin nagitikal din. Ay, agpagatang agtuman kidikin ni anan niya si ti Fitz kantuyo. Masapo lamatara ka na naimbag dagiti dingwain. Kaya nagpagatang akmutan ni ti asin. Makikuyog akto kini Camelinton malamo, Nesto. At kita da kano itinobyo na itimon, suminak to kadakwada ta groceryaan. O sige, nanunan kanto ijay. Agkita kami ngamin kini arkitek. Ada ni Lisbeth. Ngayon magman kami ni Manong Jack. Nambayak na inururay ko. Takas ano, inlibre na kamo, tinamam mo na balasang. Inawagan na kumalangan, Lisbeth. Amangan kami namasingak, di pa nagtrabaho. Ay, makabanog. Nag-traffic pa mat. Oh. Ni Onesto di kasarsarita ni Lisbeth. Yung siya matigit-kitan. Kaslada kayat na may baga. Nasayaat man, tayo may ka, Benji. O, dapat intugot mo ang merienda. Kapag isulaunay, madam. Saan nyo masangot ti mapan gumatang ti meriendayo. Tanagado ti customeryo. Aglalo, ta saan amasango ni Dominic ti umay dito'y tamakumikom. At dalata ngamin itugot na merienda no kwa. Nalakalat ti agorder? Irapin nyo tag merienda, madam. Ano, saan nyo ti danom? Tauray kape. Kat saan mat mabaling kada kayo? Talaga matan niya. Naimbag paikan ka. Taamunak nga ilalaan. Nagasat lakin din nilaling. Ah, ay, madam. Dangdanggan na kayo nilaling. Anya ko matidagas na. Wano, aging gakadi ita. Kat di mo paila nalipatan ni Adelpa. Ah, ay, kwa. Saan kan nga agulbod kanyak, Benji? Inawagak ni Adelfa itay bigat. Kat imawag mat ni Lisbeth kanya. Oh, Marichu, kadamgayan ni Mr. Garcia. Amangan naman kasi nga lang, wano mapapalak lang, tawan parehak. At dangarot pa pa na ni Manong Onesto. Agpakuyog ako magankwana. Dangarot pa pa na na. Okay, nasayat nga ron no kasta. Sa dino ka diti papanan nyo? Sige. Makauma itimol. Sige nga Rodan. Bye. Ay, Manong Onesto, anya ka din nga oras na rumuar ka? Madamdam lang mapanakon. Kasi si Kang Adelfa. Amang ano kahit mo ti sumurot. Kasla datante agpareha. Nakapagtulad kami nga Rodan kaning ni Camille. Kan agrosarya pa, Lisbeth. Okay. Nakamailat nga Rodan kan Manong Jack nagkuyog. Uwan kayam. Ni Manong Jack latan di ka parehak. Magustuhan na lakit di. Kita, sana na puutan ni Margot na naikaglis ti dila na. Masansan gayam na dya baklay ti butik. Si Benji, mamati ka abakla ni Dominic. No iti panagtigtig na kan panagsasausar. Talaga abakla ni Dominic. Lalaki pa lang na dya. Sa bagay. Ngamin, ada bakla ijay lugar mi, sir. Nangasawa mo't iti babae. Nasaya at ita antibiyag na ijay California. Daita ti ibagbagak itaken ka. Ti pan nakakita talaangan ken ko na. Nga adda kadwa na babae. Anya nga tati kahit asawon ni Sir Amir. May tungtungak matan ken ka. Ituloy ko malangan na ito. Kalpasan na, agawitan. Kayat ko, kaya na amasapa ita. Agsarita kami pa ni arkitek. Kumusta kayong dita? Nagkukuyog kami, tay. Nagmerienda kami iti fast food.
Kasarsarak na iti pagsinyan. O, simurot ka kumamit Wano orayan na tagbuyat iti sina? Saan ka na sa mga buya iti pelikula? O sige mapana ko niti supermarket. Orayan na, tayo tulnog kanto. Honesto? Kadwa ni Lisbeth ni Marichu. Tayo talaang numaisungsungmanan nga uminom. Ay, nagsaura talaga ni Marichu. Nagsaya at di pa nagtulak ni. Nung pa dito pa yung beach resort ni Miami. Nasa mata talaga ni Mr. Garcia. Laklakayan lang arudan. Awag man lang ni Manong Jack na may naksukunan dito Visit. Nung apay at manaw pa lang amin. Ang mga nuadapin na lipat ang magatangan, Adelfa. Awanan. Agawid tan. Sumipngatan. Mabit lang. Kakaisuna makapagguyog ta. Mawatan nga tamat niya, Madinong. Papananta pa'y nga ron. Sa dino ka diti kaya't mga pagpasyaran. Ni Lisbeth. Adda iti likodan na ni Manong Jack. Kaya't agtal-talang kiyaw. Honesto, nakita natin ni Lisbeth. Kasano da ito yan? Saan ta na makaliklik? Umayan ni Lisbeth. Loko da ito ang Manong Jack. Kastaon na timulagat na sa emisan. Honesto, nagbawing ni Lisbeth. Saan ang natuloy nga masidag ka data? Ngam nakita ka emisan ka data. Adda jay. Nakaadayon ni Lisbeth. Mariribukan agad. No talaga nakita na ta ni Lisbeth. Awan mabalinta, Adelfa. No pagdamagan kan sa langadan na ta. Agpudnutan kan ko na. Nabayag launa yun ti panangilimod ta iti relasyon ta. Honesto. Nasaysaya at mamaamuanan ni Lisbeth ti pudno. Tapno sumardangan nga agarapa apay. Basta, awan ka din tigatangan pay. Awanan. Agawid kan. Sakbang itulnog ka, agmerienda ta pay. Ngam, saan nakadagiti fast food dito yung mall? Anya ti kino na Manong Jack? O sige, surutan mi da. Uray sa dino ti papananda. Kaya't ko panagnakan ti atap ko no apay nagkuyog da. Sige, subyan naktulangan ito yung Molinton, madamdama. Okay, bye. Takiti ako ng pain. Nakita lang nga ida ni Jemol. Nagkuyog da pailahan. Naimpag na nakapagtagpailak-pailahan. Agkalmaak. Sa anak agpatpatlaw kadakwada. Makiktot dan tulangan, iti kayat ko nga aramidan. Adelfa, adda kayat kong ipudnukan ka. Masapol ang mamam da ito Ta sigurado, makadanon kan si Ramir. Anya day, Jay? Malagip mo pa ni Silver. Nagapadagati nobya na idi. Ipahul ni Sir Amir nga dag karelasyon nga empleyado. Kasla maawata kung di kayat mo asawan. Karugrugi pa lang ti kumpanya idi binalaagan nakon. Amasapol ajak makirelasyon iti asino man nga empleyado. Kasano nga ro dahito No anyaman ti panggap ni Sir Amir. Sa ganaan ta, Adelfa. Inuray ko ang makapanaw ni Honesto, Adelfa. Nangagiw ka diti nagsaritaan mi kini Honesto, amang. Nakita na kami ni Lisbeth iti mall. Ngam saan na nga intuloy ti masidag kada kami. Anya, ay naimbaga. Ang mga nunang raribok ko iti mall. Nakababay no kasta tinapasama ka, amang. Madanaganag. Amang ano niya ti panunutan ng aramidan. Nagaman niya ko tidakas na rin nagkuyog kayo. Sana yasi ka ti sekretarya ni Honesto yung opisina yo. Natural lang, nagkuyog kayo Ayan yamatan. Mami nalabag dandanaga makunak. Ay no pa'y kastagan nanad ka nga ro, dabo. Ni Sir Amir pa'y ti pampanunutak.
sigurado ang makadanon kan kuana ti amin. Ay, no dahil ta pa nagkuyog-yogan ni Honesto. Sana parikod dahil ta. Malaksid nga kaopisinahan kayo. Si kapay ti sekretaryan. Jack makron da ito eh. Nabayag kaya mo naluklok kontak. Napapay ani pa'y Adelfa. Manipod nagsinadad dadi kan mami. Hindi nakikasar ni mami iti Amerikano. Italaan man na niyang sangidak. Kapo ka da honesto ka na, Adelfa. Masapo lang mamo di dadi da ito eh. Kaya't ko asyak ti pagtungpanan ni Honesto. Kakurkurak ni Adelfa. Hello? Hoy! Apay nga dakan ka ti cellphone ni Daddy. Adang amin kasarsarita na. Impaigam na kanyang ti cellphone na, ma'am. Imbilin na, asyak ti sumungbat na umawat. Itad mo kan kuha na ti cellphone na. Kaya't ko makasarita. Masapol nga umay dito'y probinsya. Papayagas na tilang ang Benji. Ano ti problema? Sir, pinagsasawanak ni Lisbeth. Kahit na kayo kano akasarita. Ang nagbainak amang singa kada kayo iti sa nga Ailio. Apay ka no? Diya ka mo, sir. Timbaga na laang. Kaya't na kayo ang makasarita. Kin masapol nga agawid kayo iti probinsya. Apay nga ta. Ano ti problema? Padasak man nga awagan ta kasaritak. At iti cellphone nyo, sir. Ano nga ta ti problema ti anak ko? No kasapulan nak. Nawayamat nga umay dito Manila. No kayan na. Agriringan ti cellphone na. Ngam saan mo ta sumongbat? Amang ano nabartekan, sir? Nadlaw ko nabartek ti timok na. Anyalat oras. Talaga di na kaya ti sumongbat. Agawit ta. Padasik manin nga awagan inton makadanon tayo di mansyon. Jack amo na awagat ni Lisbeth. Bueno mapanak ang mismo iti mansyon. Ngam saan ka nakasagana sumamog kan kuanay. Saan ka mabuteng. Ngam masyanak kan kuanay. Jack kayat nga adda sa bali ang malidayan ka po kanyak. Ngam anya ti maaramid ko. Ni Adelfa ti ay ayatek. Adayo ti pusok para kin ni Lisbeth. Agdumada iti ugali. Ngam kasla sinmigbat. Ngam maritnag. Agpampamarang laeng. Tinasayaat. Urayak langan nga iso ti umawag. Nasaya at tanawagan kamot lang iha. Saan mo aguraan ni Benji? Nagbain amang singa ka na kami iti sa nga ilik. Ta napatag unay tinagsaritaan mi ka ni Vincent. May papan ka nagiti negosyo, aplano mi apatakderen, iji Cavite, kan ijay Ilocos. Kasta kayo gitinan. No saan na nagiti babae ang pinagbalin nyo ng scholar yung mabubing nga misyak sa sikasuan nyo. Nagiti negosyo yung tinapagpatan. Saan na ka napatag ka na kayong anak yun? Nabartek ka man eh. Sang kay bagak ngay sardeng mon kaginom itinasangar. Tamang ano makaala kay ti sakit mo. Nasaysayaan, pagkit din naman talayang. Ano na ito ngay bagbagan? Agawit kayo dito yung logos nan. Hindi kami ito napatawan. Umay kayo dito eh. No kaya nagpaya makita si Bibian. Ano ka di dahil na mapampanunot mo? Basta! Umay kayo dito yung logos. Inidip na ti cellphone na. Pagawitin na. Anyak amot ka po na. Lele. Anya nga ti problema ti anak ko. Padasik ngawagan manan.
At ang sakit di pa kariribu ka, mamir. Maproblemaan ka kadimot laeng, kadagiti negosyo. Adag pa iji opisina itay awagan nak ti anak ko. Pag-awidan nak iji probinsya. Apay ka no? Diyan ka mo. Saan na mo takayat nga ibaga? Ni Lisbeth ka di at talaga ti agtarigagay nga agawid ka ija Ilocos? Uwino, mailiw ka kini Adelfa. Anya man na ita pampanunutan. Kasla anak laeng ti pangibilbilangak kan ni Adelfa. Oo, talaga? Nagado a teenager ti kumpanya idi nga scholar mo. Sa anak apagpungtutan. Nagbartek ni Lisbeth. Kaya't naasawan at dadakkel a problema na. Madlaw ko, nasaan ka naturo ka na sa yan? Napuyatang ka lagid anang pampanunod, iti napasama ka di kalman. Amang, tsaka mo no kasano asangwak ni Lisbeth. Sigurado nakita na kami. Saan ka nagtulagan yun kin honesto asangwan yun ni Lisbeth? Ipuno yung ti relasyon nyo, wano, payayamat tanagan ka kunak. May isang opisina, tiyayan niyo. Ken may isa, sikat ti sekretaryana. Saan na nakadidilaw ngagkuyog kayo? Anya, ipudno yun ti relasyon niyo. Awan sa balya pagturungan na no saan akasta, amang. Ay, mom, lima mang mo. Awang kadit planaw, mamang ipudno keng wana. Amang. Ad-adan to nga so ti makagura. No sa bali, ti pakamuan na iti dayta. Agsasangamot tan dagiti problema. Pagsaritaan min to dayta ken ni Honesto, amang. Sakmay nga awagak ni Jack. Di pala Honesto ti pagdamagak. Noan niya talaga ti problema ti anak ko. Amok, amasansan ngagkuyog na. Pagriringan ti cellphone ni Honesto. Hello, sir. Nain magabigat yo. Sana kon ngagpalpalikaw. Adoon ay ti pakakumikuman. Anya ka ti problema ni Lisbeth. Sir, Andag pa iti opisina, hindi kaya't nakakasarita. Nagpupungtutan na ni Benji. Hindi mga sarita, nabartek. Kaya't nakapagawidan dita probinsya. kasta ka di, sir? Hindi naman may baga, ano niya ti problema na. Jack pa ngamin nakasarita, sir. Bayam nga rodan, naawan ammo, may ti problema ni Lisbeth. Kasaritam tulangan, intun umay dita opisina. Sige. Tayo sublot kong awakan ni Jack. Pasado alas 9. Ngamawan pa ni Lisbeth. At lang nga ron nervyusa. Adelfa, awan ka di pa ni Lisbeth? Awan, Mat. Apagbit ka lang, Mat. Rumarak mo't ladagos. Makamu ka pilang dito, ha? Anya nga tanong mapanak iti opisina mi kinimanang Emily. Saan laki di amang riribok ni Lisbeth dito opisina? Saan na laki di akayat di may babain? Kan amangan mo saan ang makastrik ni Lisbeth itang aldaw. Tapay. Imawag ni Sir Ramir. Nabartag ka nun ni Lisbeth idirabi Pag-awawidin ka nun ni Lisbeth. Anya? Nagdamagak. Noon niya ti problema ni Lisbeth. Taapay pag-awawidin dahito Saan namat ama ibaga ti problema na? Anya nga rutin sumbat mo? Ibaga ka Jack mo. Isuan ni Manong Jack ka no ti kasarita na. Ha? Ni Manong Jack? Saan ta nakita ni Manong Jack di Kalman? Ngayon saan ta nga mo? No binilin ni Lisbeth asi iman na ta ni Mang Jack itinalimed. Ni Lisbeth. Abit lang. Hello, Lisbeth? Pasensya ka na ko man, Manong Honesto. Kaririin ko. Kas nagkurigurak magtan. Makamukha yan ka ni Adelfa dito opisina. Agpa-check up ka. Sana doktor ti makaagas kanyak. Ada kanyak ti problema. Sige, ituloy ko ti maturog.
Inidop ng cellphone na Adelfa. Saan ka na usumar kitang daw? Aggurigor ka na. Ngamamok. At dapela ang hangover na. Anay ko, nagsakit ti ulok. Tsak pala kumakayat ti bumangon. Mabisinak mat ngamin. Ituloy kong ton ti maturugin ton makadigosak. Mas hapol nga ikarikata kapag kalmaan da ito yung parikliknak. Makigtutan tulaan nga niti dad ito yung aramidak. Makamo ni daddy, no saan nga agkawid dito Ilocos. Ngam sana nga agpakamatay. Na yung paglangan, tanaw na ak at tinulagan ni Manong Jack. Mamuan tulaan ni daddy ti problema inton adtan ditoy. Apay nakigtot ka nakakita kanya. Amangan no masulisog ka iti daytoy akawus ko, Benji. Aglalo kat awan gayam nobya. Ay, madam, ada kayo pa'y lagayam. Uray anya nga oras ang mapanak iti butik. Awan to pa'y pibiyang nyamir, sikan tukit din. Siyak ti boss maawatam. Apay nagsubli ka. Ada nalipatan ni Sir Amir. Surutan na kiti kwarto. Madam? Oh, mabuting kansa asulisugan ka. Sa bagay, adda langam. Da kayo kumalangan ti mangala iti folder papaala ni Sir Amir, madam. Ada ka no iti drawer iti lamisaan na. Kaslaan nga ka amang bilbilin kanya ka. Anya kayam ti desisyon ni Amir? Ti anya, madam? Saan ka man nga aging kukuna? Anya nga min ti problema ni Lisbeth? Jack amo, madam. Nagdamag sapay ni Sir Amir kada Manong Jack ken honesto. Nanya ti problema ni Lisbeth. Kastagayan. Rumara kon. Makaamukan amang sapul iti paalala ni American ka. Syakit din ti baunam. Madam Lisbeth? Oh! Kumusta kayo kan Manong Honesto dito opisina? Awan sa amat ni Manong Honesto. Nasakit ti ulok. Ngamin karigatak ti imay. Nagmalmalam nga may sak dito opisina. At dan sa napataga nagsasaritaan da kada Mr. Garcia kan Architect Del Rosario. Agsublipay nga ta. Tsaka mo? Awisan kayo kung may dimansyon. Nabayagan na saan tayo ang nagsasamo. Oh, Lisbeth. Simber ka matlagayam. Nabayag kan? Kumusta kan? Nagsarano talaga din tayang Manong Honesto. Inkarigatak lang timay. Oh, makumikom kan sakit di tangal daw. Wan nga rod. Nagmalamalam nga awanak dito opisina. Kay bagbaga kini Adelfa. Awisin kayo di mansion enton madamdama. Oo, talaga maululawak. O sige, mapana pa iti private room ni Dad. Uray saan ka ko man na simrek? Agpaitulog kan Mang Jack. Madamdaman ton, tagkalmaat lang tiliknak. Ay, wan gayam Adelfa. Agpakuyog ka ni Mang Jack ton madamdama ha? Tapno makapagpakada ka ni amang mo. Uray doa kami ton kan Manong Honesto ng agkuyog amapan iti mansion. Okay? Sige. Honesto. Kasanoy tan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangata. Nagmalam ka ngaminan nga umawang. No umay ka pa dito'y butik, matrapik kan tulaw na yan. Anya? Kita to. Yak may pasigurado kan ka. Sige nga Rod. Oray sa balinton agundaway tapno napapaot ti panagsarita ta. Okay. Bye.
Ay makipagkita ka ni Dominic. Saan nakmatla masango abyangan ni Amir. Mariribukan ni Amir. Ang niya nga tati problema ni Lisbeth. Sino nga kada Adelpa ti awatak ka? Adelfa, saan mo ka di anadlaw? Akaslawan anyaman ka ni Lisbeth ti amin. Di kaya't ko asawan, kasla saan na ta nakita idi kalman? Naglawag anak kita na ta. Di pampanunot at ita, kalata nagawis ni Lisbeth di mansyon. Agkalma ka laeng. No bilang kasarita na ta, masapol ang nakasagana ta. Nabartaklakit di tirapi. Dahil tama ti pagkunaat. Saan na masakit? Tangam nasayahat mo ti panakisarita na kadata. Saan tanga mo na niya ti pampanunutin na? Iso nga, madanta na ka na. Malagip ko manan ni Lisbeth. Apay nga ta, kaya't nakapagawidan ijay probinsya. Saan mat nga mo ni Onesto ti problema na? Kan ore ni Jack. Saan na ngay baga nagtutulagan da kapangulbudan? Saan nan nga inulit tinangawag kanyak? Nakasaritam ka dimit lang ti piloto. Wan sir, urean niya kanong nga oras nakasagana. Pinaibilin ko lang tan ti papantay manan ni Jeff probinsya. Ngam jakam mo no niyang aldaw nga agawid tayo. Agdwa-dwa ak no ikuyok ta ni Vincent. Amang ano at nadagsen na problema ti anak ko. Kababain ka ni Vincent no kas pangarigan. Ni Tita Margot yung awak. Ha? Amok no apa yung awak kanya. Piyangot na talaga tayo babae. Intum kon pagpapungtutak. Amokon. Kinabailak, pinagpamara ka da Adel, fucking honesto. Dahil ito lakit din, nagsyuman kanyak. Hello, Tita Margot. Nakaawag ka man? Kumusta kan? Siya kuman, magkumustakan ka, Lisbeth. Ay, sigurado na ibagalakit din ni Daddy pag-awid at dito'y probinsya. Awan problema, Tita Margot. Manghag mo matakat katawa ak. Nakaragragsakak. Maari nga iti kinaragsak mo. Tita nga. Ay, rumbang lang nga maragsakan ka mat, agsyuman. Dito ka nila ang tikayat mo, may baga kanya? Kayat ka lang ako mustaan. Ang mga no, dapay kayat mo nga ibaga kanya. Anya? Kat no sikat ay mawag kanyak, sikat rumbang nga agistorya. Tidang nga. Ay, agdala ko may tisang pungot-pungot. Anya, agistorya ka, Tita Margot. Urek na bang aran, manong honesto? Limagan mo't lang ang tiriknak. Makita ka rin ang naragsakan, Lisbeth. Maragsakan ka kadimat? Makita mo naragsakan? Siyempre, masapol ang naragsak tayo. Itikas na, ad-ada makapagtrabaho tayo na sayaan. Pudnulaw na dayta. Kaya't mo tayo ginom? Pangururayan ta kada manong Jack kan Adelfa? Narigat mo't ngamin no saan ngagpakada ni Adelfa kan Amadinong. Kaasi matila ka ay nga gururay. Saan ka di nga imbaga ni Sir American ka? Nga isardang mo ti panaginom mo? Kaya't nagsapay nga ipulong ka ni Daddy. Sikati kunak. No kaya't mo ti uminom. Madam naman tunday ta. Pura doa kami to kinimanong Jack nga uminom. Kaya't nalata day jay. Aglalo na dakadwa na ababae. Ay, nalipatak lang kami nga inawis ni Maricho. Agungat lakit din ni Mr. Garcia. 111 sigurado dayta. Makamuka no orayan ni Manong Jack. Panahon ka pa dito ito nakagsukak diit. Ay, nagaangan nak ngamin. Ayan nga tan ni Mang Teban. Isupela ti kasango, Manong honesto. Ay,
pilya talaga di Lisbeth. Noon niya laditan ti mapampanunot na. Panagkunak, agpampamarang lang ang naragsak. Anya mata talaga ti pampanunutan na. Nagdigusak pila nga, mang. Uray ta makawat mo't ni Manong Jack. Ay, nasumsakit dito babae na niya bodyguard ni Lisbeth. Nakita kita nga nakasarusarita na babae. Ay, tsaka mo noon niya nga oras ang makasangpat akon. Maturog kayong tulatan. Saan kayo umat nga ta marabian nunay Sana ka makaturog, no saan ka mapasangpat apok. Nasinon to ti mangitulod nga rod keng ka. Amang ano ni Mang Jack matlang, amang. Nasingpat mat. Kasla maburburi-burang ka po. Tsaka mo no apay pinaayaban na kami ni Lisbeth iti mansyon. Kasla agpampamaranglangan na sayaat. Akan anad ka nga rod Masapol sa ganaman na imbag di mabalin na mapasamak. Ay, amang. Agap apuran sa ni Mang Jack. Mapanak nga rodan. Amang ano uray ni Lisbeth. Kat matagtakanan niya uray. Kasi din ako nakon. Agan nanad kawan. Kat no kabalam lagi di tagtapal. Akat di so. Nangam nunas kan salak ni bam ti kalindagam. At damat ni Onesto. Saan naklakit niya baybayan, amang? Masapula pagkalma at tiriknak. Nanyaman ti panggap ni Lisbeth. No apay pinaeban na kami kini Onesto di mansyon. Mang Jack, saan niyo ko mapapaggasan unay tagmaneho? Ni Madam Margot. Apay nga tangay nawakan lang. Hello? Sa dino tayan mo, Adelpha? Kagap-gapo kiti balay mi, madam. Nagpakadap kini amang. Ta inawis na kami ni Lisbeth iti mansyon. Ni Mang Jack tinangkuyog kanyak. Among kadi, no niya ti problema ni Lisbeth. Pag-awitin na ni Amir tita probinsya. Kasta ka di, madam. Pasensya kayon. Diya ka muna niya ti problema ni Lisbeth. Malaman ita ima iti opisina. Di mo lamadlawon. Nasingad kayon kini Lisbeth, saan ka di? Naragsak mata ka sarsarita. Iso adya ka muna niya ti problema na. Kalkalpas mila ang nagsarita kini Adelpha, Amir. Awan ka no mati problema ni Lisbeth. Anda ko mga minti problema. Ngam apay akayat nakaapagawidan. Mailiw nga ta kanya ka. Agore ka, saan nakadi palubusan? Amom apag silosak ni Adelpha. Ukawam na tangatap mo. Kasla anak ti pangibilbilangak ka ni Adelpha. Apay nga rod ni Crystalline kat ubing paingam ni Lisbeth. Naimbang, tasaan ang makadlaw nila kay Sigmundo kan ka. Mangrugi ka man ako na akon. Saan mo ka ding awagan ni Lisbeth? Ada ka no ijay da Adelpha kin Onesto. Saan naktumot la masango? Anya nga tangagpaiso ti problema ni Lisbeth kaya. Nabsuga kon. Ado tinakan ko. Sana kasi di Rabi iajak po na nakapangan. Oray siyak. Nabsugak, Lisbeth. Amangan na marabian unay ni Adelpha, di pa nagawid na. Sa bagay, itulnog mat kiti ni Manong Jack. Wano, kayat mo. Asikati mang itulnog kan kwa na, Manong Onesto. Uray ni Manong Jack latan. Ada ka no pa siya rin na akaaruba na. Oh, Adelpha. Pwede ka mata nagsasao. Lisbeth, kasla ada kayat mo nga ibaga? Wan gayam. Kayat ko magpipiknik tayo iti ate. Datayo lang nga talo? Wan, kayat ko. Datayo laeng at talo.
Idi pa'y lang nga kayat ko nga ibagakan ka daytoy. Saan talang anay kan iti gundaway. Anya nga ta talaga ti pampanunutan ni Lisbeth. Hindi pa lang nga kayat na tanga awisan nga agpiknik ijayate. Saan gamin ana usar da Sir Amir idi nagawid ta. Nagadumot anak kumikuman na. Kan may isa, simbangpot pa ni Madam Margot anang riribok. Takas tiyang parparik na kanyag. Adalaki ti pangpanggapan ni Lisbeth. Atapag nga munan ti ayan ayat ta. Saan mo ka di asinubok ni Manong Jack? Amangan no adda na ibagbaga. When no imbilin ni Lisbeth kan kwa na. Sana ka nagdamag kan kwa na. Nagbutangag. Abangan no aghatap ni Mang Jack. Adelfa, agkalma ka lang. No adda ka sa panggap ni Lisbeth. Jack ipalubos ama isagmak ka. Honesto. Ay ayat yan ka unay. I really care for you so much. Pangasim, sana karakupan. Amangan na magkita natin ni Amang. Kaya't ko lang nga palagaan ng tiriknam. Ala, iba tamang tima. Kaya't ko ngagkibinta. Tangay awanan ti masapol ng ilimad ta. Ni mamang ti may sapang panunutag. Awan pa'y laturad ko nga agpod no kan kuana. Kasta, agyaman ak Manong Jack. Okay, umay ka nga ro dun dito mansion, ha? Agdigo sa kon. Kasla matutudok ti puso ka makakit-kitay tila dawan da Adelfa kan honesto nga kibkibin. Nung apay nga min piling ko kini Manong Jack, napikturan na ida. Masaksakit anak unay. I love you, Honesto. Apay nga surusuro ka nga ayatan. Katay pa'y nga Adelfati inayat mo. Madadalakit nga ruda nakagurang. Good morning, Adelfa. Awan sapay ni Manong Honesto. Napan iti opisina ti corporate lawyer. Adala ka no pagsaritaan da. Di ko man ni attorney ti paayaban na. At damat ti private room ni Dad no di da kayat amang ti pagsaritaan da. Nasingpat kan napakumbaba talaga ni Manong Honesto. Wan gayam Lisbeth. Itad ko kano kada kayo dagiti papeles. Okay. Thank you, Adelfa. Ay, laglagi pa yung gayam ha. Inton Sabado. Umyan tayo ijayate. Mapan tayo ijay inton malam ti Sabado. Nagbaliw sa ti panunot ko. Awagak man kat ni Dad. Ipakamukan ko na. Ano kas ano? O saran tayon to ti ate. Saan ka kumapalubusan na Delpa? Ngam narikat no mapabayanan ni Lisbeth. Uray, ta saan ka tumapog iti danom amang. Iti yati nga pipiknik kami. Ada ligos ko si tiabaga kentil mo. Iso alalambasan ka. Day tangar tiliklikli ka kamang. Numabalin. Saan lakit di ngayong kapilitan. Tsak kaya tiyagdiwas iti baybay. Asino ka titimang sokon ka? Ni Mang Jack ka no amang. Tumulong ka no ni Manong Honesto ken ni Mang Teba na caretaker iti mansyon, amang isagana kadagiti itugot mi. Ay, kamaudyanan na. Natungpal matlaan ang tinabayagan na planhok. Nadawal ita ti baybay. Datakil dagiti daluyon. Nung mabisin kayo, nakadasal matan iti lamisaan dagiti intugot tayo at araon. Wano kaya't yuti uminom pa'y? Mayat kumano kadwa tayo ni Manong Jack, tada kadwa nga uminom. Dadakil at talaga dagiti daluyon. Uy, agnervyos kan sama ta, Delfa. Ay, Manong Honesto. At daman dabaga kada kayo. Nakas pangarigan may rinamnab ti ate. Asino ti umuna kada kami kan Adelfa nga ispalem? Oh, Adelfa.
Apay nakiktot ka? Kinapod no na. Maputbutay nga mat. Agasam, nagdadakil gaya ti Daloyon. Saan tayo na kaman ngayon may dito eh? Agbabawi ka ka di Lisbeth. Noon niya ti ko nam, tumakdang tayon. Awagak ni Manong Jack na mga arkilay ti motorboat. Ang datay lang arudan dito eh. Lukas pa nga rin ganta maarinab-nab to yate. Adda ka matamang isalakan kanyak Manong Onesto. Kasi di dandaniak nalmas. Saan mat natama pasamak ti kasta? Awan bagyo na. Kagangay adadakkel dagiti Daloyon tanaangin ngamin. Kasi talaga ta damdanin ti Pasko. Kasi ka, Adelfa. Mabutang ka kading amangan na maarinab-nab to yate. Mabutang nga, Lisbeth. Amugtag lang mo eh. Ada signos ko alalamasan. Aniya, mamati ka iti signos-signos. Ay, talaga napaklan ka ngay Lucana, Anya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga saan mo ang matagpalan ti iliw mo niya? Oray siyak, mailiwag kan ka, Dominic. Ay ayateng kalaunay. Nalakamot lagi di nga't pambarak ka ni Dang. Awan pa'y. Urayak lama kasangpat. O sige, awagan kanto inton madamdama. Sige, bye. Talaga ni Dominic. Diya akong mapagkagkitan pa'y. Madam? Ni Betty. Anya ti kanta na dito eh. Nakitak dito yung may sa cellphone nyo, anak ka diso iti supa. Imbaga ni Sir Amir, may ko idanon kada kayo. Uwan nga pa iso. Agyaman ak Benji. Mabalin nga ti dayto yagundaway. Aldanda Delphi ti nga ti tao ngagpipiknek kiti ate. Ay, tarabayan nyo kumapo. Uray siyak. Adda pa nagduadwak. Nadagad di panggap da di Alisbeth king kuana. Ngam na talaga ka ng palubos iti apo ko. Tamo, kasan na baybayan ni Onesto. Tanda kami titinga tita Audad. Nagdadakal na ti Daloyon. Kadok da Adelfa kan Manong Onesto agpiknik dito yate. Kaya't ni Jack. Sumarsaro na ito madamdama. Or-urayan na dagiti da dumalot-luton da Manong Teban. Nasaya ata na panunot mo, Lisbeth. Tiagaliwaksay. Kaano tiya ayo dito'y probinsya? Talaga ka diya kasapulan tak. Makamu kayo no sandak ngay kan kano. Agbabawi kayo nito man. Ang mga namay sa akto na bangkay. Ay na. Inidap ko ti cellphone. Nasaysaya at langan na matayak. No saan ngagtungpal ni Onesto iti kayat ko. Yak maaklo na ni Adelfa. Ti mangimpabain kanyak. Inadaywan kayo kin Manong Onesto ta kinasaritak ni Daddy Adelfa. Nalipatak namin ngayon pagkadakan ko nang hausaran tayo tiyate. Naimbag man ta sana nagungat. Anya ka di Adelfa? Apay ko mangong tanak ni Daddy. Basta siyak tinagsao. Awan, ipagkadkadan na. Pulos, asaan na makapagkadkad kanyak? Uray, anya pa tikidawag. Oh, saan kayo sabay nagmerienda? Madam naman to, Lisbeth. Saan kami pa mabisin? Amukon. Aginom tayo. Lisbeth, tibilin sa American ka. Itala ang mat. Promise, mao din da ito eh. O anya, Adelfa? Tsaka kininom iti ara? Oh, first time. Magkidawakan ka, Adelfa. Paayan na ka din.
Saan na ko mapabainan? Pisit. Itay pa lang tupilak na mabalin ako patumpak. Itapak ko lang ko man ititaaw. Bilibak iti na ibaga ni Lisbeth. Agbabawi akto kanulaeng nga may santo na bangkay. Anya talaga ti problema na. Awan mat na ibaga ni Honesto. Oray ni Jack. Bueno, tinulagan ni Lisbeth ni Jack asaan nga agipolong kanyak. Masapol nga agawid aki di probinsya inton bigat matlaeng. At napatag nga asikaswa kita na altaw. Maduktalak laeng anagulbod kanyak. Dakkel dayta asungsong batan na. Sir? Ada kagaya man, Benji. Kalpasan na naiawat ko kini Madam Margot ti cellphone na. Pimanaw ako na dago si Jay Butik. Ket? Anya ti kuna ni Margot? Nagyaman, sir. Naidiso na kano iti supa. Ket nalipatan na na pinidot. Agmay may sapay lang itay. Ngumitay nagawid akon. Nasabat ko ni Madam Dang. Jaka mo no anya ti agtartaray iti utek na jaya babae. Benji, rumuarag matlaeng. Kasaritak ti piloto ti helicopter. Ngayon ton bigatan ti ipapantayo ijay probinsya. Sige nga rod, sir. Ket kalbasa na makasarita ka. Ureg diretso kay ijay mansyon tap na may saganam dagiti arwatem. Ure inton rabi ilatan, sir. Ang mga nadabi pang ibaunan nyo kanyak. Noon niya tibilin ko, tong paalam, Benji. Sir? Pambara mamangibilin iti katulong, ano adda dagiti muring ko adi na nalabaan. Aramidan na itan, labaan na. Kupinan ng tulatan, kat ipampan na iti maletak. Sige nga rod, sir. Ano tinaskan nga aramidot itangal daw, Benji. Ilipas ko tapno awan ton ti pampanunot akin ton bigat. Kan inton addatan ijay probinsya. Lisbeth. Agsasaro ng ti panangitang gwap mo. Nakalablabas itang turupam. Matmatatan na kaya manong Honesto. Napintasak. Kaditi, panagkita? Husto na itang inom. Talaga kaya't ko ti agbartek. Kaputada kaya't ko arambakan. Anya tirarambakan? Oh, talaga nangyag ka iti pulutan, Adelfa. Talaga ka di asaan ka nga gino? Awan ka di tirambakan? Lisbeth? Di ka nagulbod kanyak, Adelfa. Ibagamlatan kanyak. Saan mo nga Orion? Asa bali ti pakaamwak. Oh! Apa yan na ikulan ka, Adelfa? Oh, Honesto! Sino di awagam? Di manong Jack. Ang saan nakasungsumbatan? Awan sama ti signal na. Ang mga nadaman na nasurakan na babae. Kasta di ka adwan na alalaki. Sanda map nak iti may sa babae. No, sino laditan dito tutaponda? Jack, maawagan ni manong Jack. Kasapulak pa'y matitulong na. Nakatulong kagaya. Awanin ni Dominic iti apay ko. Madama ka tangang lutlut. Awagak ni Amir, tapno saan na makadlaw. Masapol nga awan pulos pa nagkatap na kanyang. Ala, ti cellphone iti ulit ti bag ko. Saan nga active ti messenger na? Iti numero ng awagak. Orayek lang nga agring ti cellphone na.
Adita, agriringan. Oh, Margot. Apay ngay mawag ka. Kaya't ka nga rin na kumustaan. Saan ka kadi ang mailiw? Saan na kasingaan? Ado di pa ka kumikumak. Initip-takitip ti cellphone na. Makumikom nga ta talaga. Ano? Ang gulod ka, Mir. Maduktalak lang ang gululbod ka. Tatang, diyak maawagan ni Adelfa. Iso na panunot ko nga awagan ni Leslie. Adda kayo kadidita balay da, tatang? Ay, himay na kinanon ni Leslie dito italon. Naimbagta naranaan na ni Ananias. Napatagsakit dito ibang amtimawag ka dito nga oras. Kaririing ko laang. Napanugan na po yata na ka nagbiyahe, tatang. Sabado ita. Ayan ni Adelfa. Ay, nagpipiknik na kano ka daw ni Stow kan Lisbeth. Anya? Masansan ka di ngagkukuyog da? Inawis ni Lisbeth di da kano ni Stow. Anang ni di mansyon. Abay ka di, Victoria. Nakariinga kitipan na kaitagtagainap ko kini Adelfa. Agsangsangit ka nung agpapaarayat kanyag. Anya? Katno ko nayo anapan nagpiknik. Amagad noon nalmusmutan. Ay, susabo. Noan niya lang di pang panunutom katagtagainap na ita. Kaya da yung matama ito mapasabag na ita. Inusar na ka no ti ate, ti ama ni Lisbeth. Kasta ka di? Ay, sige nga ro tatang, kastaan umawag ak tumanan. Bye. Sige, bye. Ay, kanya nga tati kaya't asawan tinaitagtagainap ko. Lisbeth, isarding mo kuman ka ginom. Napartakan. Apa yung anawaan na ka, Delpha? Ha? Sino ka, mga nawa kanya? Saan mo kumakagura ni Adelfa, Lisbeth? Kaya't nakalangay sakit. Anya nga sakit? Hoy, Adelpha. Tapnay bagagan ka. Kakurgura ka. Among ka di nga itay pilang agtip-tip-pulak. Kaya't kang itabakit taaw. Saan? Pangasin. Napartakan, Lisbeth. Di mo amuti ibag... Ibatanak! Saan na kay gawin doon, Nesto? Oh my God, Adelpha. Oh my God. Saan? Ibatanak. Anya ka di mapaspasamak kan ka, Lisbeth. Hindi na mo kapailaan. Saan kayo na makapagulbod kanyak? Nakita kayo mismo. Linukudak! Linukudak! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Lisbeth, agkalma ka ma. Ibatanak! Manong honesto! Ibatanak! Tumpa ka kiti tao nga may guyog ko ni Adelfo! Namatay kami andwa! Oh, Adelfa! Apay adi kang sao! Agsangit ka? Kaamom ti basol mo! Ha? Awan baslo ko kan ka, Lisbeth. Saan ko abasol no apay ngay nayatnak ni Honesto? Talaga! Paspasakit ang dak! Adelfa! Napayagaya mo na luklukwendak! Traitor kayo! Sika manong honesto! Pinangnamnaman hag! Yamok kitayaya tinag! Lading ito, Lisbeth. Ngamjak kaya't amasakitan ka. Pinasaktan na kiti gusto! Apay! Anya ganda kinadelpa nga huwag kanyag! Kalma ka, eh. Kalma ka. Apay, hindi ka makasumbat! Sumumbat ka! Napimpinda sa kim ni Adelfa! Baknangag! Amom ka diti mapasamak na mamonday din ni Daddy! Nantak na siya Manong Jack. naway! Tak na masalangat kayo, adwa! Kagurgura kayo! Awan sa mali kaya't kung aramidan no sa nadangrak ni Adelfa! Tap na may papas ko, di pagdat ko! Lisbeth! Ipatanak man ng olesto! Itakpak ko iti tao na ito yung babae!
Oh my God! Ang ni Manong Jack! Manong Jack! Oh my God! Oh my God! Madam, saan kayo nadlaw? Mapasurunak iti inaramid ni Amir Kanyak, Benji. Inidap na kitin ti salpon na. Sa dino ti ayan na. Ada iti opisina na, madam. Asino ti kadwa na. Agmay may samot, madam. Saan na kaya't ti masinga? Dalangar nga aga tapak iti day tanga ibaga, Benji. Saan nga gululbod, madam. Inbilin na kanyak. No adadumta nga sa nga ili. Asan na naka-appointment. Awagan dan tulangan inton madamdama. Uray siya nga asawa na. Saan na nga igawid, Benji? Madam. Apay ngayon sadang mo tinugan, Honesto. Isarding mo tiyag sangit. Abdo ti panya. Punasan dahil tinugan. Aging kayta. Aging kintayag kagpailaang. Sumusumgar na kitutut ko. Kasanon, no naguyod na ni Lisbeth, ngayon tapo kiti tao. Ba nagadyak ipalubos? Ay ayatan ka unay, Adelfa. Jak ipalubos ama isagmak ka. At adaman ang tigura ni Lisbeth. Nga pwede pa nagkuyog ta. No sana naigawid ni Mang Jack. Jack mo kumano niya tinapasamag. Jak namnamaan na maaramid ni Lisbeth tikas jay. Ngam amak. Nasakit latin natin na. Napasakitan ta. Napasakitam launay. Tasyak tinayat mo. Sige, isarting mo tiyag sangit. Ada ka di pa'y kahit mo apapanan. Sakbay nga itulnog ka. Kalaat na ito'y apanagawid ko ije probinsya, Mr. De Los Reyes. At danapatag nga si Kaswag. Enton tanda ni kuman malpas ti pabrika ti panagsublig ije Ilocos. Nang runa ket adda pagtultulagan mi ka ni Vincent. Kasta ka di. Sige, agdadanon tayo lat nga ro din ijay. Sige, tane, ano pa'y tinaskan nga si Kaswag. Talaga nga inrantam pa nga intrang katiri daw ti opisina. Anya ka diti sasawa, Margot. Makita mat nga may saak. Apay nga da ka. Asino ikinasaritam iti cellphone mo? Ni Mr. De Los Reyes dayay. Amangan no anya man ang ti pampanunutan. Sang batak pa lang ni Jack. Amangan no adda na patagay bagan. Hello, Jack. Anya ti kunam. Anya ti napasama kin ni Lisbeth. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloco Love Stories.